Pāngmon chi kapi kasang 27. Proholi lemmet khamiwui ain. Prohona Mosesli hānga, Israelnaobingli hānglu, mi akhana Proholi mibingwui khamataiya khangashit kasā chitharan, mibingna chi nawui lupāchāk athishurda mayarnao kum 20 eina thuilaga 60 eina tangda kathara shimwui shekel athishurda lupāsā 50 ra. Kha mipā chi shanaoakha nawui lupāchākli shekel 3 ra jira. Kha mipā chi kum 5wui eina 20 ngachaiwui mayarnaoakha shekel 20, kala shanaoli shekel 10 jira. Kha mipā chi kachāngkha eina thuilaga kum 5wui alungli khaleiakha, mayarnaoli shekel lupāsā 5, kala shanaoli shekel lupāsā 3 jira. Kala mipā chi kum 60 kākahaiya kala langkahaiya mayarnaoakha shekel lupāsā 15, kala shanaoli shekel lupāsā 10 ra. Kala mi akhana chamnāhaida lupāchāk chi mashokthukkakha, ana khangashit khuikhame pāngmonwuili khuivāda awui mikashep chi ali repmira. Mi kachikathāna Proholi sāyur chikatakha, Proholi khami saikora chi tharsera. Khangatei mahut mashinpaimara, la kaphāwui vang makaphā, la makaphāwui vang kaphā mangathāpaimana. Sā akhawui eina sā akha ngathāakha, khanini chi thara. Kala Proholi machikatkapai makathar sāakha, mipā china sā chi pāngmonwui ngalemli khuivāra. Kala shilala phālala chiwui athishurda pāngmon china lupāchāk sāmira. Ana lupāchāk sākhami chi eina vaira. Kha akhavāna ngatangkhuingai sāakha, aman chiwui akhum phangāwui akha langsangmira. Mi akhana awui shim Prohowui mangāli tharngasakngaida tharkatmiakha, kashi kaphā athishurda pāngmon china aman ngachākmira, kala chiwui athishurra. Kala shim tharkat kasā a china ngatangkhuingaiakha, aman chiwui tungli sharuk phangāwui akha lupā eina sangmilaga awui sāpaira. Mi akhana awui shimlui khotwui eina kachikathā ngalei Proholi tharchikatngaiakha, nawui khangachāk chi heiwunwui athishurda chākra. Ma chumrano khuiakha shekel 50 khuira. Kha ana lui chi Jubilee kum chikatakha, luiman chi peichaoda chākkhuira. Kha Jubileewui thili ana chikatakha, pāngmon china khanao Jubilee kum kayākha vātkhala kachi pākhuilaga, pāngmonna chiwui aman eina katāthaora. Kala lui tharkat kasāpāna ngatangkhuingaiakha, ana aman chiwui sharuk phangāwui akha langsangmida lui chi awui sāpapamra. Kha ana lui chi mangatangkhuingaiakha, la ana mi katei akhali yorsanghaiakha, mangatangkhuiluipaimara. Kha Jubilee kumli thāda hankhami chitharan Prohowui mangāli tharra. Kaje chi chikatchao kahai sāthuihaoda, chi pāngmonwui sāthuihaora. Kha ana awui shimluikat makhaninga, ana lokakhui lui Proholi tharkachikat leiakha, Jubilee kum pālaga pāngmon china luiman ngachākmira. Kala Prohowui mingli kathara otna da mipā china chithang aman shankā ngalangra. Jubilee kum lui chi khayorpāli kaje shimluikat eina thuilaga yorkashokapā chili hanmira. Aman khangachāk saikora kathara shimwui shekel chākwui athishurda zatra. Kala shekel anao pharākhare chi Prohowui sāthuihaoda khipānakha matharchikatpaimana. Seiranu yaoranu chi Prohowuina. Kha makathar sāakha, leichāk athishurda khalatta lolaga chiwui sharuk phangāwui akha sangnarra, la chi mangatangkhuingaiakha, nawui sākahai aman chi eina yorhaora. Kha Proholi tharchikat chaokahai chi miranu, sāranu, shinglui katranu, khipānakha mayorpaimana. Chikat chaokahai chi Prohowui mangāli tharmathengmeikap kachina. Shimān ngasak khavai horsang kahai i chi khipānakha mangatangkhuipaimana. Ali shaothat phalungra. Ngalei chiwui tithe saikora, heiwun kashokranu, atheirongli kashokranu, Prohowui sāra, Prohowui mangāli chi thāra. Kachikathāna awui tithe chi ngatangkhuingaiakha, sharuk phangāwui akha sangminara. Kala seiwui tithe ranu, yaowui tithe ranu, kahomana shānlaga kathara saikora Prohowui mangāli tharserra. Kashiranu, kaphāranu, ana mangathingpaimana, khangathāla mangathākhuipaimana. Ngathāsākha khanini chi tharthathuiya, kala chi mangatangkhuipaimara. Sinai kaphungli Israel mibingwui vang Prohona Mosesli kaso kahai ningkhamibing chi hina.